Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau lub sij hawm no kuv los mus qhia txog vib thi thom nyiaj nyob rau hauv ib lub app no yom. Nyob rau lub app ntawm no yog tias leej twg ho tsis tau xab mab los kuj mus xab mab tau na yom. Nyob rau kuv tshooj no kuv twb qhia vib thi xab mab lub app no lawm thiab, hais txog vib thi xab mab uas nab rau nyiaj los kuv twb yeej mus qhia nyob rau hauv lub tshooj no thiab yom. Yog tias leej twg tsis tau muaj no los twb yeej los mus xab mab nab rau nyiaj thiab los mus xab mab lub app no na yom. Ces thaum no peb los mus nkag nyob rau lub app no ne yom. Peb los mus nkag nyob rau no kuv yuav qhia txog vib thi thom nyiaj nyob rau lub app no. Ho txog vib thi kov no ces kuv twb qhia nyob rau zaj video uas thawj xub ntawd lawm ne yom. Yog leej twg tsis tau paub thiab tsis tau pom no los kuj los mus tshawb nyob rau kuv tshooj YouTube los tau yom. Los yog uas nej los mus kov nyob rau hauv cov link uas nyob rau hauv taib qha ob tib npaim no ne yom, kuv mam li tso cov link uas qhia txog lub app no los tau thiab ne yom. Yog ntawd nyob rau qhab tos ntawm no kuv los qhia txog kev uas peb los mus thom nyiaj xwb yom. Ces peb los mus nkag nyob rau qhov saum no. Thaum peb nkag nyob rau qhov saum no yom, peb los mus nkag nyob rau qhov no, peb los nkag nyob rau qhov no. Thaum no nws yuav muaj uas ntau yam nyiaj na, yog koj toob kas koj tsis thom ua nyiaj Bitcoin ces koj los mus kov saum no na. Koj los mus kov uas qhov saum no na yom, koj los mus kov rau qhov ntawm no. Koj los mus kov rau qhov ntawm no ces nws yuav muaj cov uas nyiaj rau koj xaiv na yom, seb koj uas nyiam thom ua nyiaj dab tsi na yom nyob rau qhov no na. Yog koj nyiam thom ua nyiaj dab tsi ces koj los mus kov rau na yom. Piv xam tias kuv yuav thom ua nyiaj uas Mana no yom, Mana no na yom. Yog ntawd peb los mus kov rau Mana los yog nej yuav thom ua Shiba na yom, Shiba no nws nyob rau xuaj no nws tseem qis na, yog nej thom Shiba ces nws laib ntau os. Tiam sis kuv yuav thom ua Mana na yom, yog li ntawd peb los mus kov rau Mana. Thaum peb los mus kov rau Mana tas lawm peb los mus uas taus rau qhov no na. Peb los mus taus rau qhov no na yom, ces peb los mus kov rau qhov ntawm no, ces yuav tau npaum li no lub Mana na yom. Thaum peb kov qhov no na yom, yog tias nws dhia dhia li no na, ces nws tawm kiag tus maim thwj ntsuab ntsuab no na yom, ces thwm tau tias peb rho tau los na yom, ces nws twb xa qhob qhuas tuaj tshwm nyob rau saum no na. Yog li ntawd ua nyob rau qhab tos no na yom, nws kuj yooj yooj yim no xwb yom, txog vib thi thom nyiaj nws kuj tsis nyuaj na yom. Hais tias leej twg tsis tau nkag siab thiab no los kuj comment tuaj rau kuv na yom. Ho yog tias leej twg tsis tau xab mab no los kuj yeej mus xab mab tau na yom, lub app no nws kuj kov yooj yooj yim xwb yom. Yog li ntawd kuv twb qhia nyob rau uas clip thawj xub lawm thiab, yog leej twg tsis tau nkag siab no los tuaj yeem los mus saib nyob rau uas clip thawj xub ntawd na yom. Tiam sis uas vib thi tias neb nam phwj ne yom, yog tias leej twg tsis tau nkag siab no los nej los mus saib nyob rau qhov no na yom. Vib thi neb nam phwj ces nej nkag nyob rau qhov no. Neb nam phwj ces nej los mus nkag nyob rau qhov tias uas wallet ntawm no na yom. Send wallet na yom. Ces thaum no nej uas copy nej tus link no mus rau lawv ces lawv rau lub app ces lawv nkag mus tiv tab ne yom. Ces lawv pawj ces nej muab nej tus code tus link ntawm no coj mus rau lawv rau xwb los tau, ho yog nej los mus rau qhov tias ntawm no na yom, ces nws yuav share mus rau nej cov uas phooj ywg na yom. Nws share kiag rau nej cov phooj ywg ces lawv mus download lub app kiag los na yom. Ces nws muaj nws tus code nyob rau ntawd lawm os, ces lawv xab mab tiav ces lawv yog koj lub thi ntawd na yom. Yog li ntawd ces nyob rau uas qhab tos thom nyiaj no ces kuj yooj yooj yim no xwb, ntawd kuv muab qhia los tso tseg no xwb, yog tias leej twg tsis nkag siab no los kuj comment tuaj rau kuv thiab na yom. Yog li ntawd uas peb los sib ntsib li no xwb, peb mam li mus sib ntsib nyob rau daim video tshiab tom ntej no.